Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 1, a neu 29 pan 39 ciang. Kikhopna inn pan amaute a paikhiat khit phetun James le John tawh Simon le Andrew te inn ah a hawh uh hi. Tu-in Simon sungnu cisa natin lupna tungah om a, amaute in thakhatin Jesu a ko uh hi. Tua ciangin ama kiangah Jesu pai a, a khut lenin a phongto hi. Tua ciangin a cisa natna dam pah a, amaute zin a do hi. Tua nitak ni a tum khit ciangin mite in cinate le dawiveite khempeuh Jesu kiangah a paipih uh hi. Tua ciangin a khuabupin kongkhak kimkotah a kikaikhawm uh hi. Tua ciangin Jesu in natna tuamtuam a vei mi tampi damsak a, dawi tampi zong a hawlkhia hi. Tua dawite in amah kua hiam cih thei uh ahih manin Jesu in amaute a pau ding uh phal lo hi. Zingsang khua a vak ma-in Jesu tho a, gamdaihna munah paikhia-in tua lai-ah thu a ngen hi. Simon le a pawlte amah a zong dingin a pai uh hi. Amah a muh uh ciangin mi khempeuh in na hong zong uh hi, a ci uh hi. Jesu in, hih kima khuate ah pai ni, tua khuate ah zong lungdamna thu ka tangko ding hi. Bang hang hiam cihleh hih thute hangin kei hong pai ka hi hi, ci-in a dawng kik hi. Tua khit ciangin amah Galilee gam sung tengah pai kawikawi a, kikhopna innte ah thu tangko-in dawite a hawlkhia hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.